Ima, ngasidi nungayba wari amata libiyo ima. Haima, isa sa nakoybu wari ka taningrane. Hoy taningi ima. Angang sa, ima ngasidi ne, nakoyda phungga wari yamna nungayba ama lige ko. Langba yate, pukning chang na tuminna tagadabani ko. Ngasidagi numit khudingi nakoyda phungga wari amamam imana libigani. Phungga wari haibase, makal mayam amalay. Makal singdudi, kona matang-matangduda imana hairagi ko. Makal singdo, sum hairaga layradine, nakoy tumningba na halani. Ngasi imana nakoyda ligadawriba, nungayraba phungga wari makal asina, pauktak paurogi wari, hairiba kanglup adugi manung chali. Warigi mamingna lukrabi samu loibi. Pari adudi, wari ase haurage ko. Thaina mamangayda, khungang amada, yamna layrakraba, matay manaw anikak layramboyde. Makoy anina, lawsing uduna, pata kumduna, nga phaduna, singdagi sing yanduna, nomagi charan nong kananaba hotnaboyredo. Aduga laybak thibadi cha. Makoy anido macha amatta puklamde. Lawu singuba loyreduna, layraba nupa ase, marum mapang kharaga loynana, singda thabak suba chatlami. Asum lakpada, ahingi matam oyreduna, ujaw amagi makada, ahing yarik na rasi hayduna, sana thaknaba purakpa, jengjen puthoknaduna, thong thakduna charare, loyraga ukhada hipam siyamduna, mahay su pothanaba haurakle. Asomdanane, samu laba amaga, amom amaga, tanja sida, masinjak thiba asum lakpada, machin tumba amana makhongda yuduna, samu amomdo chatpa ngamdre. Laban amongi makhongda, yuriba machin tumba uchet ado, manatuna lauthoknaba phana kanna hotnabadasu lauthokpa ngamdre. Samuna konbada laushing laktuna uchet ado, lauthokpinaba ngasaygi taibang mi thirakpada, ukhada tumliba thabak suba mayamdugi manak yaurakle. Tumduna may tiktuna layramba kharana, samu lakpa ubada pakhat mandana, koiraw lauraga, magi thawai hingnaba chenakredo. Layraba nupa adudi, chienba nangdaduna, samugi manatona kotlaga manangada thongatuna pukre. Chienkriba thabak suba misingduna, mayum yauraga, layraba nupadigi yumda chattuna, magi nupida pau ase tambadane. Nupi ado, wanthaduna laybay mathakta tuki. Layraba nupado, samuna hatkre haina launaduna, pangong na mi saraga sibagi haunabi, pangthoknaba wa khanakre. Umanglomda samu labana, layraba nupado, mananganda haptuna purakpana, amomna layriba maphamdo yaurakpadane, ningthina su tangthabire. Nupadudi, siba tari khandunane, mathwai kase nik launa layre angangsa. Adubu, samu labana amomdo, lingdanaba, manatun ani kosinaduna, kanna phabadu ubada, nupado, lausing khanglak higlai. Aibu samuna phaduna puraklibasidi hatke tawba natrena. Samu amongi makhongda machin tumba usiet amana yuduna layre. Masi satokpinaba purakpanidana. Haibase, samu amongi thangatuna layriba, makhongado ubada khanglaibane. Nupaduna tapna changsilaga, samu amongi makhongda yuduna layriba, machin tumba uchet ado chatokpire. Uchet ado satokpiraba matungdane, samu labaduda kurumjaraga, nupaduna sumna hairei. He sarattagi layoibo, nangumna lausing layba nacha amatta pinabiyo. Asigi matungdane, samu labana, ngasaygi layraba nupadubu mayum tana thinbiraki. Sikre khaluba nupadunane amuk halakpada, miyam pumnamak lahoyna harawnaki. Khara layraga layraba nupado sikre. Mana sikraba matungda, samu laba amomna, macha ama phangleduna pungkak chawrakpada, nupadugi nupi lukrabiduda piramme. Adudagi nupido, lukrabi samu loibi haina mayamna phawna khangnaki. Masini agangsa, aphaba thabaki mahayidine phana adum phangi. Ngasaygi nupaduna samu amongi mateng panglubadagi, magi nupina mutpa naidraba mingchat ado phangba ngamjaki. Adunane nakoysu aphaba thabak tawgadabani ko. Sa uchiki bu oirabasu, hingminariba taibang miyoiba ikhoy maselgi maraktabu oirabasu, kanagumba amanane kudong charaktaba, aduga waraba matamdane nakoyna angama mateng pangadabani ko. Ngasigi matam asida, hayengsu amuk nakoydane, imadi yamna kanagadaba wari ama soidna libigane. Phare adudi, ngasigidi swaisida loisilasi ko ichasa.